Абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи, ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахеилак аҿаԥхьа еиҳарак иқәгылоу адҵа абиуџьет аизырҳара, уи иацхрааша азакәанқәа раԥҵареи, мамзаргьы алагалақәа рыҟаҵара ауп ҳәа азгәеиҭеит ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Уи аганахьала, есышықәса абиуџьет анрыдыркыло ахеилак алахәылацәа иҭырҵаауеит, иазгәарҭоит инарыгӡараны иҟоу апланқәа. Ииасыз ашықәс аихшьалақәа ианырзааҭгыло, иалыркаауеит реихьӡарақәа, иара убас аиҵахарақәа урҭ аҭыԥ рымазар. Убри инақәыршәаны, азакәанԥҵаҩцәа џьара ԥсахрақәак аҭаххазар, иаларгалоит. Аекономика арӷәӷәаразы абанктә система аусура аиҿкаара ихадоу усуп ҳәа азиԥхьаӡоит Беслан Ҳалуашь. Абанкқәа русзуҩцәа ргәаанагарақәа еилкааны, русура ҳәаа ақәызҵо азакәан иаларгалаз рацәоуп. Иҵегьы ҳаԥхьа иааиуа асессиаҿы иҵегьы лагалақәак ҟаҳҵараны ҳаҟоуп. Убри, нас, аусура еиӷьтәра азыҳәан. Агьырахь, аминистрцәа реилазаараҿы иҟоу аусбарҭақәа, ашәахтәқәа рминистр роума, аҳазылхратә акомитет оума, убарҭгьы русура еиҳа еиӷьызтәу азакәанқәа ҳрыхәаԥшуеит. Абри, нас, хықәкыла иугозар, аҳазылхратә акомитет аҿы автоматизация таможенного администрирования ҳәа абас урысшәала иуҳәозар, убри ҟазҵаша асистемақәа ралагылара азыҳәан, убасгьы, нас, анапынҵақәа раҳҭароуп, азакәан иалагылатәу, нас, аԥсахрақәа алагылатәуп, ашәахтәқәа рминистр аҿы убрагьы азакәан апроектқәа шьҭоуп. Са сгәы иаанагоит, ааигәа мызкы-ҩымз рыла убри ҳадҳкылар, убас хықәкыс иҳамоуп, нас, игәаҳҭап иҟало. Ажурналистцәа азҵаауан, аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар аҿы ирацәаны ацәажәарақәа зхылҿиааз ибиуџьеттәым афондқәа русушьа, уимоу, арепатриациа афондгьы. Абри ибиуџьетым афондқәа русура аихшьаала аныҟаҳҵоз, убри зҵаарақәак цәырҵит, азҵаарақәа, уи есышықәса абри аихшьаалақәа аныҟаҳҵо, аҳәынҭқарратә биуџьет аума, ибиуџьетым афондқәа русура аихшьаала аныҟаҳҵо, убри аԥхьа ҳара аконтрольтә палата ҳамоуп, азакәан ишарбоу ала, аконтрольтә палата убарҭ реихшьаалақәа заанаҵы игәарҭоит, иҭырҵаауеит русушьа, агха ирымоу. Уи арепатриациа афонд аусура азыҳәан агхақәа ахьыҟам, афонд рызегьы идеалла ихьыҟоу уи аусқәа макьана уаанӡа ҳазнеины ҳаҟаӡам, аха афонд арепатриациа раԥхьаӡа акәны зҵаарас иқәгылаз, иара зызку изыҟам аҳәынҭқарратә программа, арепатриациа иазку аҳәынҭқарратә программа ыҟаӡам иахьа уажәраанӡа абри аибашьра еилгеижьҭеи. Аҳәынҭқарра ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба адҵа ҟаиҵеит абри аҳәынҭқарратә программа еиҿкааны, ишьақәырӷәӷәаны, нас, адгылара. Убригьы адҵа нагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаа руалафахәы аҟынтә абри абиуџьетым афондқәа рышҟа аԥара нарышьҭуеит. Убри еффективла иныхтәуп. Иара зызку, нас, адҵақәа нагӡатәуп. Афонд, арепатриациа афонд иҵегьы, нас, ироуо, ҳарҭ, ироуо, абиуџьет аҿы иазнеиуа аҳарџь, ҳарҭ иҵегьы ахырхарҭақәа аҳҭеит, нас, амедицина аганахьала ИКО, нас, ахә ахшәаара, нас, аргыларатә, абри, нас, аҳәынҭқар ахада идҵала, иахьа аҭаацәа ауаҭахқәа змам рацәаны иҟоуп, аҭаацәа ҿарақәа, ауаа аҭаацәара иалалар рҭахуп, ихынҳәхо ҭыԥ рымаӡам. Убри, нас, қәҿиарала арепатриациа атәым ҳәынҭқарқәа рышҟа иҟоу ҳара ҳауаажәлар, убарҭ рыргьежьра дҵа дуӡӡоуп, аха уахь хәыҷӡак, нас, аиҵахара ҳамазаргьы, илаҳхуа, арепатриациаҿы илаҳхуа аԥара иазаҳкроуп ара аҩнуҵҟа иҟаҵатәу аусқәа, адемографиа аганахьала хәыҷык аиҵахарақәа, хәыҷык акәӡам, ирацәаӡаны аиҵахарақәа ҳамоуп, убри аԥарақәа иазаҳкырц адемографиа азҵаарақәа аӡбараҿы. Арҭ амшқәа рзы Санкт-Петербург имҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи иалахәу 76 ҳәынҭқарра рыгәҭа иҟоуп Аԥсны. Хаҭала Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Ари зыҩаӡара ҳараку хҭыс ӷәӷәоуп ҳәа азиԥхьаӡоит Беслан Ҳалуашь. Аиԥыларақәа имҩаԥырго ирыбзоураны ҳара аԥсуа економика иахәаша апроектқәа, ацхыраара дуқәа, нас, ҟалап ҳәа убриуа гәыӷрақәа сымоуп. Есышықәса убри афорум анымҩаԥысуа, есышықәса аԥсуа делегациа рҽаладырхәуеит, иара иабзоураны иахьатәи ҳалацәажәозар аекономика аҿиара, иара убригьы иабзоураны, убригьы, нас, убри адгылара иунаҭоит аекономика аиӷьтәра ҳара ҳҿы, ҳаԥсадгьыл аҿы. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхын егьырҭ ҳаамҭазы актуалра змоу азҵаарақәагьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.